Yes, bakunzi ba Sensa TV, namwe mwese muba muriko muradukurikira, nkuko rero mubibona gahunda iracari yayindi, ni gahunda nshasha, gahunda nshasha twatanguye, gahunda twise twirekure. Twirekure, narakubwiye, umuntu mu kwirekura akora ico yumva kimurimwo, ukamuha umwanya akisanzura agakora ico yumva kimurimwo. Gahunda rero ya twirekure y'uno munsi twigiriye gato inyuma y'igisagara ca Gitega, ariko kandi ntitwagiye kure, tugiye ahantu ku musozi bita Zege, ahantu hasanzwe haba imiryango y'abatwa. Imiryango y'abatwa rero tugiye kuganira, murazi ko ari abantu baryoherwa kandi birekura. Turi kumwe rero na Meiti inyuma kuri kamera, ari inyuma ya kamera Meiti, ariko kandi akwibutse ko ni CC the Hit Promoter niwe muri kumwe kuri micro. Meiti, twamaze kuhashika ngira ngo barabibona. Mbwira ico wumva ushaka nyene wombwira. Inde. Ubundi wakuze amaze avuga icyo ashaka. Ishwi. None nimwe ariko murambwira reka kare mwariko murirekura mutubwira ati dusabikanye two dufise abavuze akaro k'ubufu iki, irekure rero bimbwire ngaha muri mwe. Ugaji. Erega nibisanzwe kurekura ubivuganye no kuvyumva. Ishwi. Aha, erega aho nawe uri kurirekura. Irekure rero ubanze utwenge. Kwanza reka tubanze twirekure kwanza mu gutwenga. Arazi abantu batwenga gutandukanye. Sivyo? Twenga rero wewe. Wowe rero umuntu mu kwirekura mu gutwenga agira ngo ibintu bidija. Yagize guri. Esh. Jay. Demoiselle bavuze witwa? Mutoye Khaisa. Hayi igira ngaha naho urabi no tuganira. Hayi wize kugira amafaranga batubwiye ko wize. Je nemotse mu mwaka w'11. Wiga ibiki? Ntibara turaja kuraba afishaje. Irekure rero tubwire akantu kakuryoheye kw'ishure, akantu wize nimba ari nk'agapoeme nimba ari nk'agaki, wirekure niho tubwire akantu ko kw'ishure nyene kakuryoheye nyene kw'ishure. Uri kw'ishure nyene wumva uryohewe. Je kw'ishure. Kuntinya none rega ndacara umusore rega usanga kandi nasanze unanzi. Ehera yinda kwereke. Hino nyene tuganira. Bakunyuzuye? Kw'ishure twa ntibanyuzura. Niyo mpamvu. Iriya programme barakwiye kwigarukana. We iriya programme yo kunyuzura ibona gute? Oya reka ntibazoyigarukane. Ushaka nzotahe bamvumbitse mu munyota. Hari nda rero ikintu kiragucya tuganira. Arayi, nta kantu k'agapoeme kw'ishure tugirira wize kw'ishure. Je kwe narabwibagiye. Basi raba kandi kantu nyene wotugirira. Basi ndakubaza, urakunda kumviriza abaririmbyi b'abarundi canke bo muri Tanzania mu Rwanda? N'uyuhe muziki nyene uvuga ati kabisa namaze kuvuze ndaryoherwa sana? Umuziki. Muri byitwa Focus. Akaririmbo kitwa Focus. MB Data. None urazi kukaririmba? Uragerageza basi. Gerageza ukemwe. Okay, fatira micro kwanza wewe nyene. Mwereke agahonda twikorera twirekure. Ntaragera. Kugira abikore neza. Kugira abikore nyene yirekuye. Reka tukamushiriremwo. Chaka turirimbira. Yes, rero nkuko mubibona turi kumwe na Hayisa tubwitije umuririmbyi mu Burundi numva nkunda nyene n'akaririmbo kiwe nakunze ni MB Data yakunze akaririmbo kitwa Focus. Focus akaririmbo rero muri uno mwanya tugira tukamuvugirize bijyane aturirimbire yirekure. Gahunda iracari irekure, nawe uriko uradukurikira irekure, ariko ubanze ugire subscribe kugira ngo ibintu biganiro bibandanye bikuryohera. Nuko rayitwagiye. No. Nitegereje. Ukibaza ngo ufise ugamake umenye bo muri kumwe. Hari amatifuza kuwe uvuga bifuza wewe muri kiragi nigire n'ivyo uvuga no muri bo. Nilibona mukiza kibayo oya namba tubange uwe nyamo wabo ari bakatamanikirwa nshuti. Uramenya ko abo ntibakatamanikirwa nshuti. Abantu barahinduka nshuti, barahinduka urarabiyuje amafrenda focus. Abantu barahinduka muntu we, uraraba ivyo ukorana nabo, uraraba wisigariza ivyawe focus. Focus iwacu doma bro, kuko ivy'isi biragora, ntarunezerwa n'ukunda baho baho baho. Ah non. Imana yaremye umwana w'umuntu, nabo bakarema ivyo kumurandura, hanyuma ngo ntasubire no kubaho. Nije nabibonye nigeze uwera, yarasiziza. Nabibonye nigeze uwera, ariko ibyo bagomba kunkorera si vyiza, ariko byanyi ishe kubana nabo. Urafyina bakumiriba baguhamba ubona, Imana yaremye umwana w'umuntu kumurandura. Narababonye bigize uwera kuri nge, nkunda kuruta. Ah non. Sarabangwaje mambwe, abantu barahinduka nshuti, barahinduka urarabiyuje amafrenda focus. Ça va. Abantu barahinduka muntu we, uraraba ivyo ukorana nabo, uraraba isigariza ivyawe focus. Mbidata bizu bizu mwa. Ah non. Ama waragize neza kubona wariyumviriye kuririmba indirimbo uririmba ziratwemeza, rimwe na rimwe iyo dushavuye tuzumvirije birashika tukarema bivanye n'amajambo basi wiyumviriye. Wagize neza uragahora kandi urabandanya. Ça va. Inkoko inkoko. Aha, nibaze ko kabisa ari umunezero kandi ugeretse arawuduhaye Hayisa. Hayi urakoze. Yego murakoze cyane. Witwa akazina keza? Oya si cyane gusa baragerageje. Ubwire mama akantu isanzura umubwire akantu ati warakoze kunyita akazina ka Hayisa. Mama merci beaucoup kuba aya. Merci beaucoup kubona wariyumvire kunyita izina rya Hayisa. Bizu bizu mwa. Bizu bizu mwa.